Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ заводра тата чӑлхапа трикотаж фабрикинче пулчӗ. Производствӑри лару-тӑрупа, паянхи йывӑр тапхӑрта вӑл епле аталаннипе паллашрӗ. Чи малтанах Михаил Васильевич Чапаев ячӗллӗ Шупашкарти производство пӗрлешӗвӗнче пулчӗ. Цехсемпе, унти ӗҫпе паллашрӗ. Кунта пин тӗрлӗ продукци туса кӑлараҫҫӗ. Вӗсем хушшинче ракетӑсемпе пушар сӳнтермелли генераторсем, резина атӑсем, автомобиль промышленноҫӗн тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗрӗ. Завод пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснӗ тапхӑрта пулнӑ. Паян ку пӑтӑрмахсенчен хӑтӑлнӑ темелле. Продукцие Иран, Молдави, Узбекистан, Беларуҫ, Таджикистан тата ытти ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пулӗ Раҫҫейри кризис ӗҫлекенсен шалӑвне пырса тивмен. Заводра паян 2000 ҫурӑ ҫын ӗҫлет. Уйӑхри ӗҫ укҫи вӑтамран 27 000 тенкӗпе танлашать. Заводра 30 ҫул ӗҫлетӗп. Малтанах килсессӗн теплицӑра ӗҫлесе. Кайран вара ҫак, ҫак цеха куҫрӑм. Литейщик пластмасса. Пирӗн зарплати лайӑх, вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Пире кризис ҫакланмарӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче завод ертӳҫи Михаил Резников предприятин паянхи лару-тӑрӑвӗпе паллаштарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пухӑннисене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗҫ. Завод ӗҫченӗсене Чапаев поселокӗнчи ҫул-йӗр ытла япӑххи, урамсенче тротуар ҫукки, поликлиника кивелни пӑшӑрхантарать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫак ҫитменлӗхсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме палӑртнӑ терӗ. Борис Викторович заводра чылай ҫул ӗҫлет. Ветерансен канашӗн ячӗпе вӑл Михаил Игнатьева ырми-канми ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫитес суйлавра хӑйӗн кандидатурине тӑратма сӗнчӗ. Михаил Игнатьев ҫак сӗнӗве йышӑнчӗ. Малалла Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикине ҫитрӗ. Шупашкарти чӑлхапа трикотаж фабрикинче сакӑр ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи вӑтамран 14 000 тенкӗпе танлашать. Фабрикӑн тӗп директорӗ Владимир Ермолаев пӗлтернӗ тӑрӑх, кунти тавара Раҫҫейри 62 региона илсе кайса сутаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра географие татах анлӑлатма палӑртнӑ. Эпӗ лабораторинче ӗҫлетӗп, 32 ҫул лекалсем тӑватӑп. Пирӗн укҫа халь ӳстерсе пыраҫҫӗ. Малтан йывӑртарахчӗ, халь йывӑр теместӗп. Мӗнле кризис пулсассӑн та пире эп мана ӗҫрен кӑларса яман. Сокращение лексе курман халиччен. Яланах ҫакӑн пек ӗҫленӗ. Йывӑрсем пулнӑ, ӑна йывӑра ҫӗнтерме пулать. Халь те пире зарплата ӳстерсе панӑ. Михаил Игнатьев Шупашкар трикотаж фабрикин цехӗсемпе паллашнӑ май ӗҫ ҫыннисемпе уҫӑ калаҫу ирттерчӗ. Фабрика ӗҫченӗсене капиталлӑ ремонтшӑн тӳлеме тивни, хваттер, ҫул укҫи хакланни, шалу ӳсменни пӑшӑрхантарать паллах. Пурте таҫта Мускавна каясшӑн, Московской облаҫра. Унта та паянхи ӑна укҫи-тенкисем сахалланчӗҫ. Каялла таврӑнса килме пуҫларӗҫ. Хулана килеҫҫӗ, хваттерсем ҫук, пурӑнаҫҫӗ, общежитисенче ӑҫта таракансем чупаҫҫӗ. Ялта ашшӗ-амӑшсем пурӑнаҫҫӗ, ҫавӑнта чипер хӑйсен ашшӗ-амӑшӗ патӗнче пурӑнса, вӗсене пӑхса, йӗркеллӗ лайӑх ӗҫлесессӗн паянхи куна ялта та начар мар пурӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ фабрикӑн модель залӗнче те пулчӗ. Шупашкар трикотажӗн ҫуллахи ҫӗнӗ коллекцийӗпе паллашрӗ. Ӗҫченсене ӗҫ кунне хаваслӑ кӑмӑлпа пуҫлама сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Ӗҫлесе илекен укҫаран налук тӳленисӗр пуҫне уйрӑм ҫынсен ытти шайри тупӑшран та пӗр пайне хыснана уйӑрмалла. Пӗлтӗр тупӑш илнисен кӑҫалхи ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен налук инспекцине хӑйсен декларацисене тӑратмалла. Налук декларацине паракансем хушшинче хваттер, кил-ҫурт, машинӑсене тара паракансем тата сутакансем, куҫман пурлӑха парнеленӗ йышне лекнисем, репетитор пулса ӗҫлекенсем тата ыттисем те. Деклараципе налук тӳлекенсен йышӗ питӗ пысӑк. Тӗплӗнрех Федерацин налук службин сайчӗ ҫинче пӗлме пулать. Шутласа панӑ укҫана кӑҫал утӑ уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен тӳлемелле. Уйрӑмах ӑсене налук службинче кӗтетпӗр. Пирӗн налук инспекцийӗсем ҫак деклараци кампани вӑхӑтӗнче уйрӑм графикпа ӗҫлеҫҫӗ. Ытларикунпа кӗҫнерникун саккӑрта пуҫласа 7 каҫпа ӗҫлет. Ытти кунсенче сакӑр сехетре пуҫласа 5 таран. Налук служби пӗтӗмпех ӑнлантарса пама ятарласа уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттерет. Ҫитес вӑхӑтра пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче тата 28-мӗшӗнче килсе пӗтӗмпех ыйтса пӗлме пулать. Хальлӗхе 29 000 деклараци пухнӑ. Пин те пӗр ҫын миллион тенкӗрен нумайрах тупӑш пулни ҫинчен пӗлтернӗ. Вунӑ миллионран пуҫласа 100 миллион тенкӗ укҫа пулнине вунӑ ҫын пӗлтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурышкина, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина пресс-конференцире 2014 ҫулхи республика бюджечӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пӗтӗмлетрӗ, журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Никӗслӗ, ӑнӑҫсӑр тата стресс сценари. Экономика аталанӑвӗн лару-тӑрӑвӗ виҫӗ енлӗ аталанма пултарассине Светлана Енилина иртнӗ ҫулах каланӑччӗ. Паянхи куна ӗҫ-пуҫ иккӗмӗш тӗслӗхпе аталанать. Финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те республикӑра социаллӑ тытӑмри ӗҫсене туллин пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Строительство тытӑмӗнче, паллах, эпир малтан хамӑр ӗҫлеме пуҫланӑ объектсенче вӗсене эпир малалла тӑсатпӑр. Паллах, пирӗн умра тӑрать тӗллев пуҫланӑ объектсене вӗҫлесе ҫитересси пирки. Ача сачӗсене эпир, эсир каласа хӑвартӑр, вӗсене ҫӗнӗ стройкисен те вӗсене пуҫлатпӑр. Вӗсене чарӑнса ларман. Кунта ӗнтӗ, паллах, ҫакӑн пек объектсем хӑшӗсем паан пире пӗрремӗш кирлех мар та, паанах вӗсем кирлӗ мар пире. Ҫав объектсемпе ӗнтӗ, паллах, эпир пӑхса тухрӑмӑр ҫӗнӗрен. Бюджетӑн майӗсене, бюджетӑн мӗн чухлӗ пултарать вӑл бюджет ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене ҫитерес пирки. Ҫавӑнпа та пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, паллах, эпир ҫак ҫӗнӗ стройкӑсене хӑшӗсем паан пире кирлех мар, вӗсене вот малашне хамӑр бюджетӑн мӗнле дохочӗ, пурлӑхӗ мӗнле килет, ҫавӑнтан палӑртса хӑваратпӑр, ҫавӑнтан малалла ҫӗнӗрен пӑхса тухӑпӑр. Тӗлпулура кризиспа кӗрешмелли план мӗнле пурнӑҫланса пыни пирки те калаҫрӗҫ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗшӗ бюджета тупӑш кӳрессипе тивӗҫтересси, иккӗмӗшӗ тӑкаксене саплаштарасси. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗрлӗ йышӑнусем вӑя кӗртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн, Министрсен Кабинечӗн тата Патшалӑх Канашӗн председателӗсен министрсене тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхсен шутне чакарасси ҫинчен. Патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен йышне те кӗскетме палӑртнӑ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру хуҫаланать пулин те бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем шалӑва вӑхӑтра илсе тӑрӗҫ. Ӗҫ укҫи чакасси пирки калаҫман. Ну, кунта палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн индикативсем пур указ тӑрӑх, президент, Россия президенчӗн указ тӑрӑх. Унта пӗтӗм заработная плата ҫак экономика, средний экономика вӑтам ӗҫ укҫине ҫитернӗ. Паллах, ҫак экономика вӑтам ӗҫ укҫипе эпир ҫав ҫавна тоже ҫыхӑнмалла. Унран иртсе кайма пултараймастпӑр. Пурпӗрех пирӗн умра тӗллев ҫак бюджет уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем валли ӗҫ укҫине вӑхӑтра парасси пирки. Республикӑри финанс министрӗ каланӑ тӑрӑх, укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ кӑҫал ял хуҫалӑхне, сывлӑх сыхлавне, вӗренӳ тытӑмне тата спорта аталантарма кайӗ. Ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетес тӑкаксем те ӳснӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Шупашкарти полицейскисем ҫак кунсенче ҫапӑҫма пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксене тытса чарнӑ. Трактор тӑвакансен проспектӗнчи гаражсем хыҫӗнче чӗрре кӗрес шухӑшлӑ яшсем пуҫтарӑнни пирки хулари виҫҫӗмӗш полици уйрӑмне 20 сехет те 30 минутра пӗлтернӗ. Йӗрке хуралҫисен экипажне тӳрех палӑртнӑ вырӑна ӑсатнӑ. Вӗренекен ҫамрӑксем хӑйсен ыйтӑвӗсене татса пама тӗллев лартнӑ. Пӗр-пӗринпе хирӗҫ тӑрса тӗрӗслӗх шырасшӑн пулнӑ. Хирӗҫес шухӑшпа ҫамрӑксем пуҫтарӑнни халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Анчах та кашнинчех полици ӗҫченӗсем вӗсене чарма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫамрӑксене вӗсем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, нумаях пулмасть Шупашкарти пӗр студент хӑйӗн паттӑр тусӗсене ҫапӑҫу хыҫҫӑн илме килнӗ. Полицейскипе чӗрре кӗнӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем чарма хушнине итлемен вӑл. Водитель хӑйӗн машинипе полицейские сӗтӗрсе кайнӑ. Ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен туберкулезпа кӗрешмелли уйӑхлӑх пырать. Ҫулсерен ҫак инфекцие пула ҫур миллион ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Чирлекене сыватма вара ҫӑмӑлах мар, вӑрах сиплеме тивет. Ҫавӑнпа та чирпе кӗрешмелли чи лайӑх мел – профилактика. Паян туберкулезран ытларах ачасем сыхланнӑ. Пӗрремӗш прививкӑна ӑна ача ҫуратмалли ҫуртран тухиччен тӑваҫҫӗ. Унтан шкулта та сӑнасах тӑраҫҫӗ. Манту тӗрӗслевне пурте астӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Ӳссе ҫитӗнсен вара сывлӑха хамӑрӑн упрамалла. Ҫавӑнпа та ҫулсерен флюорографи тухма ӳркенмелле мар. Вӑл чире пуҫламӑш тапхӑрта тупса палӑртма май парать. Ӳпкере улшӑнусем пур пулсан тӳрех тухтӑр патне каймалла. Чир тата ӑна асӑрхаттармалли, сиплемелли майсем пирки республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта пӗлме пулать. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кунта уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Кураксем вӗҫсе килнӗ. Хӗр каҫма кӑнтӑра вӗҫсе кайнӑ кайӑксем Чӑваш Енре нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче курӑнма пуҫларӗҫ. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑк-кӗшӗксен пысӑк йышӗ пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче вӗҫсе килмелле. Чӑваш наци музейӗнче иртнӗ конференцие хутшӑннӑ ҫамрӑк орнитологсем вӗсене сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк орнитологсем улттӑмӗш конференцине кайӑксем кунне халалланӑ. Республикӑри шкул ачисем ҫулсерен ирттерекен конференцире вӗҫен кайӑксене упрама, пулӑшма, юратма вӗрентесси пирки калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Енре кайӑк-кӗшӗк пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакансем чылайӑн иккен. Акӑ паянхи итлерӗм присем сарӑ чӑрлансене чӗптеҫҫӗ, теприсем чӗкеҫпе аппаланаҫҫӗ. Ҫак интереслӗ ӗҫсем вӗсем пӗринчен ачасене наука енӗпе кӑсӑклантараҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Тепринчен вӗсем ачасене хӑйсене ҫакла конференцие хутшӑнса хӑйсем те аталанаҫҫӗ, калаҫма пӗлеҫҫӗ, хӑйсен тавракурӑмне сараҫҫӗ. Чӗкеҫсем мӗнле, ӑҫта йӑва ҫавӑраҫҫӗ? Чарлансем хӑҫан вӗҫсе килеҫҫӗ? Акӑшсем хӑйсен чӗпписене мӗнле майпа апат ҫитереҫҫӗ? Ҫакна йӑлтах ачасем интересленсе вӗренеҫҫӗ, ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Эпӗ явӑрӗнче цаплисене куртӑм. Ман вӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Эпӗ хӑвӑн учительпе вӑрмана карӑм те вӗсен йӑвасене шутларӑм. Мӗнле вӑл йӑва ҫавӑрать, мӗнле вӑл пурӑнать, мӗнле вӑл ҫиет. Ҫавна тӗрӗслерӗм те курса юлтӑм. Вӗсем йӑва тӑваҫҫӗ вӑрманта. Волгӑран ултӑ километр. Вӗсем юман ҫинче тата ҫӑка ҫинче тӑваҫҫӗ. Ҫуллахи кунсем тӗпчев ӗҫӗсене ирттермелли чи ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ҫак конференцире вара вӗсем шӑпах хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Алита Игнатьева чӗкеҫсемпе кӑсӑкланать. Пӗлтӗр ҫунатлӑ туссем унӑн килӗнче виҫӗ йӑва ҫавӑрнӑ. Чӗкеҫсем аялтан виҫ пулсан ҫумӑра тени питӗ тӗрӗс пулчӗ. Эпӗ сӑнаса пӑхнӑ тӑрӑх ҫумӑр ҫумӑр ҫума пуҫличчен вӗсем аялтан вӗҫсе ҫӳреҫҫӗ. Ачасем ҫут ҫанталӑка хисепленине тата юратнине аслисем те ырлаҫҫӗ. Ӳсекен ӑрӑва ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ҫырма, тӗпчев урокӗсем ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ачасен аллинче ҫут ҫанталӑк илемӗпе тасалӑхӗ. Васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтра пани чылай чухне ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Ку енӗпе ӑсталӑха ӳстерес тӗллевпе Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви регионсем хушшинче ӑмӑрту ирттерчӗ. Шкул ачисем Муркашра пуҫтарӑнчӗҫ. Шыв ҫинче сиксе тухакан йывӑрлӑхсемпе мӗн тумаллине Муркаш районӗн ачисем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти пӗчӗк сутӑсен патшалӑх инспекторӗ Сергей Аршинов шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх ҫинчен тӗплӗн каласа пачӗ. Пӑр ҫирӗп мар пулнине кура тӗрлӗ юхан шыва кӗрсе ҫӳремелле мар тесе ҫирӗплетрӗ. Пӑр айне кӗрсе ӳкнӗ пулсан мӗн тумаллине ачасем тимлесех итлесе ларчӗҫ. Муркашри сывлӑх спорт комплексӗнче Ильинкӑри аслӑ класри вӗренекенсем патне хӑнана Мари Элти ҫармӑссем килнӗ. Яшсемпе хӗрсем ҫӑлав ункисемпе ӑмӑртрӗҫ. Инкеке лекнисене ҫӑлчӗҫ тата викторинӑра пӗлӳсене тӗрӗслерӗҫ. Кӳршӗ республикӑран килнӗ ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Чӑваш наци библиотекинче чӑваш кинофильмӗсен дискӗсен куравӗ иртрӗ. Ӑна чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленӗ. Чӑваш фильмӗсене тата концерчӗсене диссемпе кӑларакан Аксар студи. Асӑннӑ студи 22 ҫул каялла никӗсленнӗ. Малтанхи ҫулсенче чӑваш юррисен кассетисене ҫырса кӑларнӑ. Каярах вара чӑваш фильмӗсем ӳкерсе халӑх патне ҫитерме пуҫланӑ. Паян Аксар студи чӑваш культурине, киноискусствине сарас ӗҫре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ак кунта пирӗн сирӗн патӑрта 36 диск тӑрать. Кашни дискра икӗ кино. Вот кунта эпир кӑтартнӑ киносемех 72. Чӑваш киновӗ тӗнче шайӗнчех аталаннӑ теме май ҫук пулин те унӑн пуласлӑхӗ пур. Пӗлтӗр чӑваш кинофильмӗсем Шупашкарти вак халӑхсен кинофестивальне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Нарспи фильма конкурс программине те кӗртнӗ. Пирӗн калӑпӑр ӗнтӗ прокат калӑпӑр пулмасан та эпир кинотеатрсенче кӑтартаймастпӑр хамӑр киносене, чӑваш киносене. Анчах та вот ҫакӑн пек энтузиастсем ҫинче пирӗн хальлӗхе чӑваш кино тытӑнса тӑрать тата пирӗн ӗнтӗ пуласлӑх та пур тесе шутлатпӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильтимер Ефремов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.